ve aozet abadennoù evit kizidikaat ar vugale d'ar brezhoneg, da lâret eo e yom da magourioù pe skolioù dreistol e skolvamm, evit reiñ un tañva d'ar brezhoneg d'ar vugale, ne ket kelenn ar yezh da vat, me reiñ ar soñj d'ar vugale ez eus ur yezhal amañ e Breizh, hag marteze e vo c'hoant divezator deskiñ ar yezh. Kroget meus da labourat esket e daouvil triouer, hag on meus kroget da labourat skolioù e miz Gwengoull. An esket meus brezhoneg e stumdi e daouvil roezek. Evit tañva ar brezhoneg gant ar vugale e skolioù vamm ober a ran penaos kanaouennoù, c'hoarioù a bep seurt, implijout a ran flash kard, margodennoù, tout hag a blij dezho kalz. Kroget meus ivez da vuezi atalieroù c'hoariva er skolioù, evit ar bloazmañ eo bet kroget en ur skol diouiezek, hag e miz Ebrel e vo kroget en ur skol diouan. Evit labourat skolioù, on meus tremenet un aotre e Kemper e n'en selerez akademikel. A tremenet meus an DBU un tommig karok.